Það sem mig langaði að læra í þessu námi var hvernig ég sjálf sem einstaklingu gæti blómstrað út í atvinnulífinu. En þar að auki langaði mér að vinna meira með hópum og kunna að höndla þau málefni sem koma upp þegar hópar eru saman. Og mér finnst ég hafa náð því.